Halo Sobat Peternak. Mesin pencacah rumput ini dirancang untuk meringankan pekerjaan kamu. Ayo, simak keunggulannya. Dilengkapi dengan 6 mata pisau tajam, mesin ini menghasilkan cacahan rumput yang halus, pas banget buat pakan ternak. Lihat mesin ini bekerja dengan efisien. Rumput masuk otomatis, dicacah halus, dan hasilnya keluar rapi. Mesin ini membantu kamu bekerja lebih cepat. Tertarik? Hubungi nomor yang tertera di video dan dapatkan mesin ini untuk usaha ternak kamu.